pingin naik kelas, tapi nggak mau bantuin. Apa? Kamu berani ngelawan Moni? Bahaya kamu, In. Ya salah, kamu tuh udah mau berani tahu nggak sama aku? Kamu tuh udah mulai bergabung sama Anggi. Apa sih enaknya sama Anggi? Asik nih goyang-goyang, kantin sap matembang, dok kelewatin pancing yang anyang-anyangan. Cet, cet, cet. Nih, Anggi Sukma menggending apa nih? Jat, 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 jat. Seru tahu, Bu. Ayo, Bu, goyang, Bu. Cet, cet. Sing juari menggending kita di panggung, nyana. Rapnya, Pak. Coba rapnya yang ini. Purane nyator ring jagat Bali, pinaka dasar pangider gumi Baline, lan sareng-sareng iraga pada ngrastiti, pang makejang ajak nemuang rahayu. pacang matembang sané majudul Pangider Jagat Bali. Tembang sané kaping kalih, Gigi Océl. Jangan malas-malas belajar. Yes, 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 siap, siap menjadi patung. Thank you and stop. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Siapa bergerak? Siapa bergerak? Cici. Cici jadi. Bang. Yes. Bang. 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 Ngapain kamu, Nggi, jadi patung gini? Ih. Aku lagi main bom-bom, Yesta. Oh, ini kayak penyanyi yang kemarin yang sok-sok itu di panggung. Ih, udah penyanyinya jelek, suaranya jelek, sok lagi. Kampungan lagi. Ih. Tapi kan aku disuruh sama pemuda-pemudinya nih. Suruh kek. Ih, ada apa, Mbak Anggi? Nih lagi adiknya nih satu nih, tan aja. Ih. Ada apa? Ada apa? Nggak ada apa-apa. Apa ini lagi? Ih, jauh-jauh ya, tahu nanti kita ketularan lagi. Iya. Apa alasannya lo? Sini. Oh, dasar kampungan lo. Lagi. Banget sih tuh orang kampungan lagi. Berani aja sama kita, kayak tahu kita aja. Iya. Men engkén, Pak, busan ngalih gaé, men maan, Pak? Ih, sing karuan sih, Bu. Bu juga berusaha sih kita gén timpal, ajak timpal-timpal sih. Sing karuan ada kepastian masih. Daripada Pak kemo mai buin ngalih gaé, sing ada Pak menekan keré gén cara pidan, Pak. Nah, mana lah upahnya Pak gaé? Yén medagang keré, masalahné modal masih, Bu, dijo ngalih modal masih anggon. Aduh, sih serba kéweh. Yang penting syukuri malu nah anak-anak nyidang masuk kan, Bu.